Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rengunor mazé ziín manúic ókkol górbari eriyóre ikká tikká dáiye goi, híin sek gorí goríyóre karuwar mitar bon gorí der, híinoré lutmat gorér en hoór. Sai kounsi ehón asé de ítara. Yárbaade maincé mana goríbar kessú nái. Kuranot hoiyé dé Allaye zendila héndila. Ruáingaré, Ruáingaye militeri fulic dekíle, e mura sári o murat giyé, e fara sári o farat giyé, Allar mazé taráre yó ham yían gorábar. Ítara yó rastar mazé militeri edde fulic dekíle, razdánot aró oinno oinno elakar mazé militeri edde fulic deikké hoilé, e fara sári o farat zagói foré tarattú yó. Allaye sailé héndila fare. Subhanallah, Allah beci dhoóñr. Híyarbaade zaiyóre ana tín goijjé dé ítara 156 din foijjonto óiye. Héçe bútore manúic maijjé dé 892 zon. 892 zon, korib 20 zonor uore NLD r manúic maijjé dhoóñr. NLD r MP positionor manúic maijjé dé só zonor uore, háñt zon foijjonto en hoóra. Tóile CRPH ola duñredde hítararé basai loibolla beci issá, hítarar manúic duk fadde, ítara duñrer beci en hoi maincé hoó súna gorér kessú. Suicharlenot Jinibar mazé 7 tarikká aijjar dinot mazé mitin óibo, mitinot mazé hoódde ki óibo no óibo hoódde cesi bared asé. Tóile héçe Thomas Andrews hoódde híbare dase NUG governmentor U Myo Min hoódde hítara fail ókkol gosái diyé Jinibat mazé hotá rakíbolla buliyóre. Jinibat hotá rakíbolla fail ókkol dase tulí diyé, en hoóra ítara mitin híbar mazé ítara dawot no fa en hoór. Tóile Bormar mazé sorkar honnúa aijjó yían decide no goré dé hétolla buliyóre haré sorkar manibo. NUG re sorkar manedde óile yar dhoilla óit fare, aiyédde búçot óibo dé yían. Ya naki Bormar militeri re sorkar manibo, honnúare manibo, haré sáñt dibo. Aijjó hoi no fare, hé antasor mazé stop fottá aigiyói, stop goijjé dé, stop fottá aigiyói. Zibá niki uggúa ICJ ttí pressure haré dibo ót no far. Aung San Suu Kyi ye, NLD party ye, ICJ re uddá diya kulat félai di félaiyé, Ruáingar mosala yían loiyóre. Pressure haré dibo ót no fa fán goijjé dé. Yían honó gorá foré dé ham no. Lal Kurta Ciyalor bái, les taráttu, uitaráttu zendila, Mogóttu endila, Bormáttu endila. Bekkún endila dé hétolla, hítarar koumoré, hítarar sorkar tará ar táibolla, koumo naloibolla, koumo lain óibolla buliyóre, basaibólla buli mamala goijjé dé héçe. Agibollai, no agibollai, dase ciraf hábaiyé héçe muta cúru goijjé, endila óiye dé mamala. China, France, Germany sueni goijjé dé héçe duniyar babote Bormalla yó sueni goijjé buli hór kissú mamala hotábattára ókkol tarár neelaiyé dé asé. Raciar Nayinkrare Wenji Indonesia Jakartar mazé zaiyóre héçe kissú dase Bormar babote sueni goijjé, Bormalla sueni goijjé dé híinor babote héçe kissú hotábattára ókkol óiye. Ziyanot mazé hotá híin Bormare special fañssán dase ASEAN e ziín akcá ókkol diíl, akcá híinoré, sual híinoré fura goríbolla buliyóre hoiyé, aró bútorgua kissú hotábattára hoiyé, hoóaró, hoóa tó asé. Toi Rengunor mazé razdánot beci manúic marer, morer, cis iín bekkúne fúnodde hotá héndilla eriya. Baki ehón aiyó nizor koumor dorhar mazé. Nizor koumor dorhar mazé ailé manúic ókkol beci maincé de asé WhatsApp-ot mazé suala sali hotábattára ókkol hoói aiyédde zará asó. Onorar ekkán bekufai foóila cúrut. Aññí folana farar folana, folana, folana héndilla en hoói nam hoitó hoilé kiyé nohoó. Hédduror mazé onora de asé ki goróde? Emani sual ókkol gorí aiyó de bahár surot thíkana zodo. Tóile ekkán hotá añárar koumottú hárottót fikir gorá foribó de ki en hoilé añára cóñçor uzu kiyal nodi, dhoóñror uzu kiyal di. Añára beggúnor uzu kiyal di. Guñça koum hoddúrot zaiyóre tíaiyum boi. Hoddúrot zaiyóre tíaiyum boi, hállai hállai burai goríyum. Ar hállai hállai nogoríyum. Honnúa honnúa añárar koum, koumor bútore koum noó de honnúa. Iín hodún hotá bútore bicí táke, aññí dusára kilifor mazé onoráre lamai dit fari, incáalla. Kiyólla hoilé añára Arakan Salvation Army, Rohingya Thaimedho buli hoiyóre zibáre guñça koume dóri raikké. Kessú manúic de táibo. Bec kom táke, baforó fuaindóttu dá. Hámaká no táibo de héen no. Zibáye dóri raikké guñça koume, híbar babote kiccú hotá hoitó sailé añára hítarare, hítarar beggúnot, añárar Rohingyar beggúnot loizaiyóre tíya gorai sai. Hítarare hoddúr nozor diyóre dahá za. Bana boiddoye hoói fare de. Jinnator pawar hoddúr asé de yían. Dec tuadde de ítara hoói fare de. Ar decór mamalare zará buzér tará hoói fare de Rohingya Thaimedhor zoriya, ítarar zoriya decór halot hoddúr changing óiye, hoddúrot giyé, koum hoddúrot foóñicce, Rohingya hoddúrot foóñicce, añárar háta holom hoddúrot foóñicce. Añára duniyait mazé hotó lebelot mazé añára así de yían. Mane, toi hé antase hítarare añára guñça koum tíaiyé hítarare hé antase hé positionor mazé tarare raikkí de tolla añára hítarare ki hoói no fari? Ki hoói no fari? Hítarare añára dilottú alok gorí no fari. Dilottú alok gorí no fari. Hítarare añára héddur. Háñ, ab zodi hoó, aró uggúa duwá háñttuá sairgúa party uiththé óile alhamdulillah, Allahe añáráttu uggúa party asé de tolla añára eddúr bol faiyí, duwá sairgúa táile aró bol faiyúm. Mogor fight edde training field, training field edde fothú bekkúne dahái fare. Mogor mariyóre bunda bunda neethot diyóre urai no fare. Neethot diyóre folanare maijjé de soóya loddi aiyá. Uggúa video di no fare. Ki ki gorí fare de, ar ki ki gorí no fare de. Mani, training field ot loi zai guñça bunda bunda training di fare, añárar faijja oddo. Faijja oddo mane añárar decóitta oddo yar age 70 bosór lota training diyat edde fothú marat, training dedde inore fothú marat, fothú mariyóre kissú bidecót aizargói fothú in, fothú kissú Bormat zargói. Hétolla maincé ki gorér, muk bañdí bañdí training der, muk bañdí bañdí fothú marer. Tóile añára training edde fothú mara ziyán ekkán ham asé. Híyan añára tóile, añáráttu ki óigiyoi, aidi óigiyoi. Sób somoi yían gorí faridduwa. Muk dahá de fight gora, cissi dini yían baki táigiyoi. Ekkán óilde muk dahá, arekkán óilde fight gora. Training ar diya no foribó, time nai training diyar. Hotá ar diya no foribó, Rohingya hotá beggún hoi félaiye, time nai hotá diyar. Ehón roiyé de yían ki? Koumor muúntu jomaat bañdíyore báci uçá, cokól daháiyore fight gora. Iín táigiyoi de bana. Iín zetará gorí fare, koume taráre automatic accept goríbo. Híba uite óggoi, híba hale óggoi, híba dole óggoi. Walla billa hono forok no fore. Zanda yían átot loiyum de. Zibáye añárálla buliyore, Rohingya koumolla buliyore, zibáye oinno Borma Mog koumore de asé mariyore Rohingya koumore azadi loi dibolla buliyore sokole surote fight-e lamiyore kucíc gorer. Híbare, íbar zanda añára uraiyum de, Allaye uraibó de íbar zandare. Uba no, sokolore luwai eri, training field dahái, sokol luwai eri, training field dahái, Toi fáitot ó nozai, fáit ó nogorí, maramari ó nogorí, hotá didi, hotá didi. Iín yar agor zobana giyói de ottu añára bicí deikkí de étalla añára íbaré ki nogorí, totally biccác nogorí, cis íbaré. Onorá zará laimmó, añáratte amor gorí. Tóile onorá zará laimmó, ítara zudi héngoríyoré añáráre dahái faredde óile guñça koumthíyaré bas, dil jit liya. Híyan gorí faronnán, faredde óile ba honnán, ziyán néki cokól dahái, koumollá kédmotor mazé cokól dahái ázir óiyoré fáit gorí faron, fáit goríyoré koumoré netot tuliyoré dahón. Ó Rohingya koum ókkol, tuáñrallá bóliyoré añára soóya Mog Bormar loiyoré maramari goittó aiccí dé, maramari gorídde soóya. Tuáñra añárallá dua goró, walla billa tuáñrallá zan kurban. Etókkon fán noó, zetón tuáñra training fieldot mazé training daháiba, yar age bicí daháiyo de asó, bicí daháiye de asé. Training diyat mazé thaim furai giyói, ham gorá noforé, maramari gorá noforé, training fieldottí furai giyói, party bañai giyói. Yar age héndila de asé, duñra duñrir mazé, inti eçé zar, inti eçé zar, bicí ham soler, mitin gorér, mitin, en gorér, on gorér, ziyán gorér eriya motamuti. Hángam gorar mazé thaim bicí furai giyói de asé. Añára onoráre ki amor goríbar de kiccú nái, amor goríballá hé kuwot Allar mazé noó de. Yián hoiyúm zonogonoré, yián onorálla bóliyoré, hítararé cíkai diyúm decóitta ókkoloré. Onorálla zará néki ham goríbo hoór, onorálla zará néki ham goríbolla uiththí dé, training didde en hoór, hítararé tuáñra yián sual goró, tuáñra cokól kiyá nodahór? Hítararé yián sual goró, tuáñra surguri surguri kiyá gorór? Hítararé yián sual goró, tuáñra honó age ziín de nazi gilgói, hoddin fáñs fúñs goríyoré, bondukká zar zar gót ete besiyoré honó luwai gilgói de, héndila abbaró luwai zaibo goillá goródde né? Hé, hítara yián sual goró, tuáñra híin gorá foredde óile tuáñra de asé ki goró? Nogoró cis íbaré. Zodi se híin nogoríyoré, bahádur boni, koumollái, áte kolome, rote bole lamiyúm en hoiyóre zodi lamodde óile, Borma Mogoré, Bormaré mariyoré añáráre dahó. Bormaré Mogoré leiza gorá noforibó. Kiyólla leiza gorá noforibó dé, izzot gorá noforibó dé, ítara añárar koumor maiyafuaindóre, e bagiye ehón military sokol loiyóre, e bagiye rep gorér. E bagiye rep gorér, Rasidongor mazé, Busidongor mazé, Mog Bormar, Borma military sega dóriyoré. Toi hítararé añáráttu ki gorá noforibó? Leiza gorá noforibó. Hétolla híyan, ó koum Ruáingga zati ókkol, yián sual goró, tuáñra agoddúl goittó uiththó dé né, náki koumoré e de asé ham daháibolla uiththó dé? Agoddúl goittó uiththó dé óile sóore boré góli zogói, zorurot nobone, nolager, añáráttu asé dé íba kafi. Ar zodi noó, añára ya goríyum dé, cúndor gorí goríyum, en hoilé tuáñra cokól dahó. Kiyá? Tuáñra murá bútotti neiliyóre dáigoi nofaró fán. Ar zaigoi nofaró fán. Luwai zaigoi nofaró fán. Ene murá bútotti neili luwai zaigoi nofaró fán honó mikká. Koumor fílot uiththí buli hoi uçíba, abbar luwai zailé goi mottor koum ín baijja mari félaibo dé étalla. Koum ín ar ín muráttu lami nofaré fán, murát táka foré fán hítarattú. Zeháñte háñte koumor ham yían solaiyóre mumikká loiza fán, zaáñs yían, suan yían táke fán. Héndila goríyoré zodi onorá sual goródde óile hítarattú cokól daháiyoré, fáit gorí dahá foribó, cokól dahá foribó. Hítarattú murá bútore tái fare dé héndila hángam mozbut goríyoré ham goríbou. Añára hásorot gorí hoóidde noó, añára honíkiyólla hásorot nogorír, Allaye nogorábouk, onoráre Allaye hóyat lamba gorí douk. Ítara zodi ebarot zodi agor agor goijjé dé hítarar dóil zodi cokól surot noó dahá, surguri surguri gorédde, dressing findé, fiddhiyoré bidiu goijjé, dressing findé, fiddhiyoré, fiddhiyayoré durótti mikká gorí bidiu goijjé, dahá noza fán, tóile ibá bazi ókkol dúka. Ibá ki? Dúka. Zodi se cokóle surote mozbuti goríyoré, surote hal deké fán, koumolla ham gorídde en hoiyóre bahádur boniyóre zodi hítara Koumor muúntu házir ódde óile Allaye jezaye háir douk, hítara waki goittó laimmé de yían ói, cótor mazé cót. Lekin no dahá de óile cótor mazé 15% uddá biccác nái. Hoddin baade bekkín goli zaiboi, zar zar bonduk tete besi felaibó. Hé bonduk hín foila koumottú loibó, thiañ foicá loibó, iín kina foré, iín kina foré hoi loibó. Asé de iíne uggúa bonduk besile 3-4 lak, 10 lak faibó, iín besi aró barak gorí felaibó de. Koum fitinor rasta rasta ói zaiyum buzé. Hé tolla bóliyóre onora ó Rohingya koum ókkol, zará tuáñrar nizor fuain cán asé, hítararé hotá yián fusár goró, fut, tui koumolla uiththó de óile cokól kiyá no dahór? Cokól kiyá no dahór, koumolla uiththó de óile? Cokól dahá, bahádur bon, sur gorí no goris. Lekin meçe ó meçe hábi, gom ó gom kualabi, nuksan ó nuksan goríbi, en óiye óile, tor dóil fuaindor honó zorurot nái. Ó maa baf ókkol, hotá híinoré follow goró, gom lagedde óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar mazé bekkúnoré buzíbolla toufik douk. Amin.